Jadi molor siya kangat tong tasawat jebon isya kangat do inna alasan da alana do bana oddo na mate nama oddo na permudu mohon akan ngina sudin bisa masuk akal dan itu ada boroha doi. Nah siku siap pura dong indah alana ini kurang kasih sayangnya dari orang tuanya dan sah do marsari dari itu ada alasan dan itu ale molo sangat dihitan dan itu molo jabu ino jabu disiap kangen manang jabu siap pudan adong persyaratan na Marita saluhuna peparno puta raja silai tabungan sualu turpuk namar hojat tu silai na bolak na dong di sekretariat tahun nang songoni na umuliaksa di luar pertibion Horas Marita di budari otau duti ma muse kigatata di sekretariat songon na biasa ima taringot tu simulasi adat nang songoni panorangyo taringot tu adat do taroboni hitala pada toba di budarion songot topik na dia ni guruta ima mengenai pembagian warisan di hita halak Batak Toba. Atar songot diro pangatusion ni warisan jala songot diro porsina rak mahita mabege sian narasumber ta ima Bapak tua opu Deven sia loho buru siagian ima songon narasumber pertama nang songon ini narasumber kedua ima Bapak Uda opu Romora sida bariba buru siagian rak mahita mabege jala bui manon hita manukun ahana hurang takas tatusi mau lihat upasa taima tu narasumber ya isi mahita mau udah ya Horas mari kita peparanda puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hojatu silalahina bolak. Horas. Hobarto materi na di pasa niamata sekjen nakin ima warisan. Adorang so tabahas manang takupas manang tutungiri ima materi na di pasa niamata sekjen nakin jumulo majolo di pasal tawi ima akka hukum-hukum na berlaku taringot warisan di negara Taurat molo di negara tahun hukum warisan adong tulu na dipake adong tulu na dipake taringot ima harta warisan ya perjulu mai ima hukum adat takas taboto hitokan beratus ragam suku bangsa masing-masing suku memiliki aturan-aturan adat mana hukum adat na mengatur taringot warisan nomor 2 ima hukum negara bolo hukum negara on masuk mon tu hukum perdata. Nah, dapat tuluhon hukum Islam. Oma na berlaku di negara tahun. Jadi kita kan dan pengaruh agama Islam berarti dang berlaku tuh kita dang dipakai ada tinon alem molotuak kedongata nama agama Islam mungkin akan dipakai do hukum Islam. Atorang so ngibuse di patorak kami molo warisan bahasa Bataknion ima teateanan na ditinggal hon artina harta na ditinggal hon ido teateanan. Nah, berarti
molo songoni sian hataon botota bahwa pewaris itu sudah meninggal. Pewaris ya meninggal dunia, sudah meninggal dunia. Dah pewaris ini nunggu meninggal dunia, nama jaloi itu disebut dengan ahli waris. Dah pewaris sudah meninggal yang menerima itu disebut dengan ahli waris. Kan itu teh. Nah, di Hitala Batak adorang somate dobe ima na pasaton warisanon olo sipata di pasahat artanaon tu akayanak kona unga di pasahat bolo mangulu dobe molo di Hita Batak di dok mau odos. Nah, molo bahasa Indonesia di dok mau hibah. Itu kan? Hibah. Ala nama hulu dobe. Nah. Salai dak adong do sarana tua-tua bisa dumulu naon nungga dibagi aka artana to kaya nakonna begitu jala o disaksihon aka hula-hulana do aka tulang na boi dan gitu ale dengan catatan holan odos da beon dan bui jualon naon buasa songoni ala na mangulu do be ate tungbeha Rikot dope al sugari misalnya al sura marsait misalnya natutuon buido naung diodo sono nakinian dijual asa adong nanai pasiwatna manang balajona di kapurian na adorang so dijutu hatta ibana uju dihangulun na dabe uju mangulu dabe ibana saliling mangulu bana. Jadi itu berbeda odos dohot warisan. Dungpen nom misalnya mau odos dungpen nomor jungulon non ima na tua na pasahaton odos baru maino boy dikelola manang dijual manang jadi hak milik jadi hak milik nih naung diodos nia tutuisi diodos ima ate alat ni majolo teh seunang bangir bangan nono seunang lupa ate tungadong suku-sukun adorang sohu ruti jolo ano to aka no lebih spesifik adong suku-sukun manang na anom maha musali manukun anom mate lanjut mulai teh dah jadi adorang sosok dah di Hitala Batak atau masuk kita materi adong disokon istilah dodot tua adong istilah iddahanarian adong muse pausea adong muse ulus suara buluk adong muse pusutali ya asal patorang sada-sada orang dorang masuk kita materi tergejang don. Jadi mau didokon duduk tua sahalak na tua-tua langsung pasahaton artanai tu pahopu duduk tua tu pahopu baik pahopu sian anak maupun sian pahopu siap bulu duduk tua warni dah dang nari pangido daun balgani rohani opung naon do mangide pahopu naon dilea otoritas na non da imana idokko duduk tua dang dipangido dilea
Isarana kita belgar hatta magida pahoputton. Dan gitu. Amara dia sudah kaya raka ku on pahopukon hulian nian. Tanonian manang naon hubara manang naon. Hak ni natutuwi itu tidak bisa diganggu gugat. Ima guarna dudut tua. Ate apa ate? Baik dia kepada pahopusian anak maupun sian berbal geni rohani natutuwi. Opung na to pahopung na. Dalam bata ni. Ima nari maksud dudut tua. Nah, molo iddahan harian ima tano dari pangido ni boruna asadong ulona nanaing dan ngulu-ngulu permudu-mudu hopa puna. Dan gitu ipangido tuna tua-tua tutunain dengan asal dari pangido adong do ritus-ritus ninon adong do prosedur ninon. Obar tu adatnya putta si jolo-jolo tubuh. Ate, aledang pola pagajangi. Nah jelas mulai dokoridahan Aryan adalah taro mana perbagian taro nadilian ni naturasni inainon asadong ulona nanaing balajoni pahopona. Dah, jadi on boru siap pihak boru. Ate boru nah, itu iddahan Aryan. Ate, dah. Unang atong tartihor iddahan Aryan, iddahan nasi, Aryan siang lagi. Itu adalah bentuk kiasan, the idiom. Oke. Jadi molo pauseang on, ima sada borua nanang marumah tangga. Begitu. Tuturi pamarhat na tua-tua na robara marhiti-hiti pausian asa adong naraing sulaw na dung marumah tangga. Ima taro marang bagian dari pasahat ni naturas ni burumuli di pasahat non ditiki marumah tangga. Ini adong istilahna wanda jolo adong sobbani uhum adong sobbani adat. Asing do subbani uhum, asing do subbani adat. Dan gitu, molo subbani uhum, memang ima uhum. Dan gitu, ipaborhat boruna marhiti-hiti pauseang. Dan gitu, ale molo subbani adat, ima siulahon na hobar tu adatnya petas jujolo tubuh. Di sido asing marlaku ima kasinamoti rupiah tawar menawar ate. Itu deh jolo menurut inon nungga di pasar be sobbani adat dohot sobbani uhum. Alana na jolo kan marsikola. Nungga kan nungga marsikola be. Nungga di modali akka anak konna perburu manang para anak pe akka perbinotuar lagi gitu. Menurut jolo dan kan Yala bola ini hauman alaho siulao anu akhirnya ame dak kubo to mata paresesor anong do bola do be pasi-pasi di tua-tua arung 30 hektar. Alhamdulillah anak pola gudang kan 55 hektar. Itu teh. Boleh ate Pak, ate. Dah. Ulus suara buruk on dari Pangido ni boru ni hutai. Dan ini boru ni siak hutai non, artinya nga boru na gojong bana di hutai lagi itu, manang boru apuan. Asa boy ba na marhuta di sinon di Pangido ma sian hula-hula na isinon asa dilean topatano gitu. Gabi siulaon ni boru na inon marhiti-hiti adat laos boy do inon dipakai gabi perhutan. Ada dengan catatan molo ulo suara buru kon molo dang diingani itu bisa dicabut.
Dan itu jadi sasitong na itu hak pakai. Selama itu dipakai, selilingi diingani, mau diingani kan baru dipakai. Si kondisi itu alat na, mau misal dengan orang beda terus no berarti minimal pau punah, minimal bakera. Ada gitu, mau dah tarik deh, gitu Ya sarupa dong, terhampir sarupa dong. Ulus suara burugon dong pusutali ate istilah dong dong, hampir sarupa dong dong. Ate, itu pusutali. Mau lihat ya mak di babatuan narasumber Iya, nami. iya. Aku saksi hidup di penyerahan Ulus Nasora Buruko. Ya, Jadi dung belgebi hami lawama tu jebuni tu hutani tulang tu hutan opung ya. di bangido parhutai ya dong do Ulus Nasora Buruk di Hamuson pada sohamunan na. Jadi lawama hami itu sih dengan seremoni tentunya. Ya, Dung selesai rupanya ke Mas Panganon Arya ini lawama tu lokasi. haumau Ya, mabereng. ya. Nah, di bama patok na di si. Jadi molo rakinaka di dokon molo marhuta di si. Ya. Sementara kami dan kia marhuta di hutani tulang mana hutani opung. Tonani opung nuna julu bagian ni buruk gudon. Jadi asa di ingok B kapoparanna di buah maham itu sih bahwasanya rung do warisan di hutani opung. Ya. Alai faktana dak ke ni ulau dak ke ni aro silana mulut kalau salah dang bui dang ni lihat tuhala ko so ni ma jalan sunari dang minoto na ngon so dia di cerita ni on alai pas pada saat penyerahan ni lumayan Bolak. aro daw herana hebat do rupanya rong do seremoni na itu Iya, ini iya. sudah sabutai Iya, ba mangan di segala macam rong do piso-piso na tong medal bloka Iya, segala iya, macam. iya. Nah, jadi terhera polan apa butuh dorupan yang go sebenarnya nilai ni nyon ulos nasura burukon hampir dangarong dirasahon soon hami bere ni oma parani na tu era soon ni ma anak ki bere sauti molo di sido tinggal gilian urus nasura buruk molo daw ala daw hamu bere kamu wartamu non hera soon ni ma pada saat maknana melate Adong no pesonari. molo lagi batu simu ki pasti arong dope Berarti kata sono nama muda. Pudok kona keningan boy di taik. Kan itu boy di taik. Tergantung nama ngaliani. Kan itu lain. Molo burjuru na mangaliani non. Ingot bana di tona di poda manang nang dileani dileam mana gitu. Ya, tak mungkin di taik dan gitu. Ya tergantung daripada nama ngaliani. Ale molo na tekang do. Begitu. Taid, apalagi semakin noni sama usir. Harga ritano harga tergantung jual mana. Alimolo secara hukum adat, apabila itu tidak ditempati, jangankan hukum adat, hukum negara aja. Apabila tanah yang tidak bertuan tidak dikelola jangka sekian tahun, itu bisa ditarik oleh negara atau diambil oleh orang lain. Dan itu lama semua nih. Dan itu jadi mau masalahnya emang udah ya hubungan dekat pun sama tuh pihak nih udah temanang opung bauta na berjudi ya lah nih mula mahamu na baik kamu mas sertifikat nak. Ini tok kan mau lawyer gay hamu do na dilennya na tu inon ya sertifikat tuh mbak ate. Oke adong berapa? Jadi saya waktu nanti mak naking moloson nadok di Bapak Udon naking kan nang dibagi deh kan Dilean. nang dilen nang dapat hiat deh Ya. moloson panorama dua betul Ya, kan ya. waro cara pembagian di harta warisan. Jadi mulone yau di GW emang nama jalo na berhak nama jalo ulus na Suraburuk imay dokon sifat dungo-dungoy. Jadi mau masa lu tuh malu mengalutumi mak, mau sarma tua mak sadar tunda tua, makuling mak ungusa bangun mang nama kita di bawah segala kapon mak ilutung lutungi mak. Iya.
Jadi orang padungo-dungo ison. Padungo-dungo ni berusak kangen. Ya. Jadi mana gawi padungo-dungan odo na berhak nama jalo ulus na Soraburo. Na suku-suku na king nabiyong daw idokon babatu ison nama ngido ulus na Soraburo ima burun huta. Apa na king dang molonahnya udah bagaimana dang burun huta. Berarti buruni nama rujung goli ima na berhak nama ngido ulus na Soraburo kali mana ma padungo-dungo. Jadi laos arong molonong pekkabiyain na muncul di sitikin na mga mulay na mga langrawan ni dokon. Arong no, jol mga langrawan mo baru makuling mag-ugo ako tak madungo-dungo barang ini. Si padungo yung man non na berhak na masyado ulos sa Soraburo nang na tano nagawi pangusyanan pausean. Jadi onsen nas tapuki dapat dong. Jadi lapas itu baru perbedaan di patoran babatu naking padungo-dungo itu hot buruni huta. Jadi mulai betul alana nah udah aku naking patorang liudon. Nah gabi manung tu tarong alanong buru huta. Sani mulai betul. Karena kinarong dua ulus suara buruk ulus non pusutali dah gitu. Sasitong na ulus suara burugon yang sang buru na takason. Ulo buru naungi marputa do bana liling sinuduk kela marangna buru apuan dihutai dan gitu. Marputa bana dan gitu ipagi rumah ulus suara buru. Ale mau dia mengudai ulus nodo pusutali do barang ni. Pusutali langsung nama bentung-bentung ikan mekanisme lah dari mekanisme majalo. Nah jelas ini adalah nadilan ni hula-hula na tu boruna. Ondo kan? Apakah boru takas na kininganon? Marahite-hite ritus na ino na kinabadungo-dungo ikan? Ino kan? Yan bapak na do. Iman tong bapak na boru na rin. Boru na rin. Iya kan? Nah, soalnya emang udah dak pola takas subo to apakah boru siya kangen atau boru si nomor 2 daw. Siya dos ni rohani halaki do nan alana mangara do halakian non. Do akka hulu si matuana ro do kola buru na magido do akka si matuana non patupa honi non ima na patupa padungo-dungo na ino. Begitu ima moloti kiri tu liutung-lutung ikan. Bahasa do konon na manguda ulas suara buru olo do hola sape-sape na ipangido olo do holan ulas akka barang homitan ni natuto na ipangido olo do semoni dangido molotano do idokon ima pusutari guarna manguda dan ulus suara buruk. Mungkin pemahaman tanunda selelengon seolah-olah ini adalah ulus suara buruk. Dan gitu, ulus suara buruk pada umumnya apabila dia sudah diperhela di hutai non. Dan gitu, dak kolak kuna tuan ai pangido, husudi hula-hula na ido, ipawu husudi. Moso kami di Arapohan tikina majal ulus suara buruk, ipangido do Raja Syopak Talina dong diharapohan ima hula-hula. Nah minda dong harapohan ima inganan ni tabak ni amat tanah nuangin ulus suara buruk nah midui nadilannya ketulaku termasuk bejo keraja-raja bius narong di sinon Syopak Tali gorna ama uda ate molo misalnya pusut tali do marfua pola jowon Raja Syopak Tali dan itu cukup dok kita ada tutuai sinon do akai botona dia sudi keputusan ini akai botona itu sudi inon disaksihon akka tulangna do dia sudi ini yang muda teh. Jadi ada sunas teh Oh ya. Dari masa dihutat karon. Kalau Modal dihutat kadang berhak majalo tano pembagian warisan modal berbentuk tano. Ya. Jadi makanya bahasa berhak imana memana padungo-dungoy o magabi berhak imana sebagai boru padungo-dungoy majalo ulus sa sawaro imana tano. Modal kata kadang boy berhak melakukan salus-luas na petano ni natutunan na mudingon dan punya hak pembagian ni boru do olah nanak do. Makanya olah nadong imana pembagian warisan mulai mana padungo-dungoy. O may berhak may mana majalo ulus Soraburo. Gaberong isi magabi partai sudut ni hele mana siarong goy martano. So ni mana masak tong nagarati mana na julus yan pinopar niyon. Imana padungo-dungoy na julus yan nagabi majalo dapat hak. Nah
Majalo ulus na Ya, Sarawuruk. ya. Kata Sony ya bat gua. Ya, ima kearifan lokal nama sari Oh. siat emang udah mau lihat mate. Halas sampai sudah alana masing-masing kan wilayah punya spesifikasi deh, spesifik dan gitu. Mau lihat deh. Jadi ntar aku ini mate. Saya masuk kita tuh materi. Alim hatai mah jalo di Taringot di nama saya di Samosir ate. Jadi mau pembagian warisan di Samosir bahwa yang berhak mendapat warisan barang tiang-tiangan itu adalah hanya laki-laki, anak laki-laki. Holan bawa dong. Mau lo adong peboru holan sileliat deh. Dan gitu. Masih dah. Sileliat deh. Buasa songoni baima. Ale menulawa auto tadi simatuaku di daerah Porsea bahwa buruh be dapat warisan. Dan gitu. Termasuk nah tuduhon alana mangalap buruh setuan di Bangarna dapat do. Dan gitu. Dan gitu takas tuh foto. Dan gitu. Jadi masing-masing kearifan lokal inon gitu. Jadi mau pada umumnya mau di Samosir do daerah nah Samosir bawa do na dapat warisan. Jangan nunggu di Binering. Nah, Taringot anak siakangan do anak siapudan ima jabu peninggalan jabu patane. Dah. Tapi dah udah jabu patane do jabu persaktian. Molo jabu patane itu masih satu generasi. Jabu nina tua-tua nanti tinggal nina tua-tua tak tuhita. Ido dari maksud do jabu patane. Ale tidak tertutup kemungkinan jabu pataneon gabi jabu paksaktian. Molo satu doa ke yanak konni na tutuaon tabain ba jabu pataneon gabi jabu paksaktian indah tidak sampai dia 5 generasi ke atas dan dijualin kesepakatan sepakat sudah akan anak nina tutuaon bahwa itu tidak dijual dijadikan jadi jabu paksaktian gabi jabu paksaktian. Ati amang ate. Ale molo jabu dina tua-tua hidup langsung tuh hita yana korna dang jabu parsaktia guarni jabu patane do guarni ate apa ate Jabu perhubungan ate. Itu iya jabu patane ada gitu ulak ko salena molo jabu sianda tua-tua langsung tuh yana korna do bisa ada generasi jabu patane do guarni dah ale kesepakatan ni akai anak konon tabai magawe jabu patane gawe jabu paksaktian inna ya bisa jadi jabu persaktian dan gitu sudia kapiro parna marningot bahwa on jabu ni opok ku jabu dang boleh juali dan gitu boleh jual nah sorai timbul masalah dung dibagi artaus sudi tui sedo hasahatan ni jabu pataneon. Tu anak siak kangat do, mana tu anak siak pudan. Dan gitu. Nah, dang marani o mangalusi dang buih pasti untuk siak kangat mana tu siak pudan tergantung kearifan lokal. Iya, terus gitu. Kearifan lokal artinya sonon. Masing-masing punya argumen yang kuat. Dan gitu. Masing-masing punya alasan yang kuat. Dan gitu. Nah, contoh misalnya, menang majolo, moloso kita di Samosir, marang sekitar Ondo, tutup bahulbung. Molo itu bahulbung dono angikan, molo dong nama sa abut niroha, ulus tujung do sapur siak pula hulana. Molo di luar ninon, daerah Samosir kan berenise. Molo ama itu namutin tulang nak mana putih. Molo ini namutin hula-hulana, gitu. Alana ha tapi molo hamu di jolo kami di puri marlaku dekat. Jadi nah, dua pendapatan masing-masing punya kekuatan, alasan yang kuat. Dan gitu
Jadi mulur siakang tong tasama jebuon isiakang do inna alasan da alana do bana oddo na mate nama oddo na mate nama oddo na permudu mohon akan ngina sudin bisa masuk akal dan gitu karena boroha doi nah siku siap pun dong indah dan gitu alana ini kurang kasih sayangnya dari orang tuanya dan sahada pun marsarin dari gitu ada alasan dan gitu ale molo sama dihitan dan gitu molo jabu ino jabu disiapkan manang jabu siap pudan adong persyaratan na dang bui mana dikukutai dang bui mana dikukutai bana papa teruson aka ulaun adat ulaun nama perdemuan tu amata nahian molo bana raja jolo natutuana raja jolo anak naik ke biar raja jolo memenggetion nah itu ino jadi dang bui jadi gimana jolo aleno angin artinya sudah nggak mengarato alena adong masalah merdusiroh makai anak penaon dan anak siakangan manang sepu dan nai suruh mulak mangingani hutana anak nasi nomor manang dia main itu toto kadang gitu alai sedus di rohani alagon laos ima menggetio posisi ini dan tua-tua ya dihutainon posisi harajaon ini dihitala batak jadi dapat dua on air godang air laut dosi rohasi beda saut ate nama giut molo jabu patani nak kiningan ino jabu naingani na tua-tua naon adalah jabu na dilean ni na tua-tua na opung na tusot on na tua-tua na kan onak anak kon na tua-tua na dangin sian opung naon sian na tua-tua ni on ile kusot ingani molo oddo moddingon on dang boy malua sesiakangan dang boy malu sesiakangan on Pokoknya nama calo nomor 2 Nording Bong buat manusiakan itu dah misal jabu na dilean di nengan na tutuo na dilean di opung na hiad dan yon dang nepukan di tangan na alin na dilean Ya, di bawah puna. nah dan gitu paupun na manitoro dengan na jadi nyon dang boy mangalianon lianon no tu siap pudan tiko siakangan Pinukan. alana oddo terus opuon karino ingat amanion opunion nah ate kecuali ditolak asing majol ada yang ini dang mar bahasa adat ngata bota teh stasong limara jadi dang pola terlalu membahas kita lana kita kan dang ahli hukum ale minimal taboto tersedia rumang-rumang nih pembagian di warisan barang tiap canan di halak batak ate apalagi na di minggu menggunakan salpo adong narokson amat dapat dita membuat disertasi dan itu dengan judul hubungan dan itu antara teologi dengan warisan pembagian warisan kan jadi kita sendiri secara adat sikos singgung taron minimal adong terkira patokan terlebih itu kamu kita kena tutunkan itu jadi tersongoni marah nabu di patorak kami mau lihat mari kita selalu dah ate nggak tak kasate mau lihat mah di kita selalu nggak persona terbuka wawasan ate marsangka matuhata marsangka putar Raja Sile Sabungan marsangka pada kita peparana putar Raja Sile Sabungan siwalu terpuk nama raja kusilalahi nabulak horas mari kita horas